Bros J, good morning. Bros J, I just take this time say make I come still align with you. Make I thank you for everything wey you don dey do since, wey no be say eye no dey see am or eye wey dey cry still dey see road o. Bros J, for the protection, the guidance and the provision, atuale to your government, una your Regina follow. Bros J, if I say make I talk too much, and day go break or day go dark, another day go follow. Bros J, your son don come loyal again to tell you thank you for the protection wey you dey guide my friends, my family and myself o. Say, but even though say we dey do some kind wrong things, Bros J, na based on ignorance o. Make you no go count am for us o. Make those kind things no go damage our future, because we dey pursue our treasure wey long pass more than 21 Dangote trailers o. Bros J, we say anything wey we dey do, make you mercy us o. Because you don already talk am sef, even for that your holy book wey carry gold inside. Na there you for talk say, Bob, our holiness na like filthy rag before thee o. Bros J, abeg, any mago mago wey we dey do wey go scatter our future, our destiny, Bros J, abeg forgive us o. We no mean am o. Bros J, all those things we no know, we don dey grow now, and now we come dey realize say we dey make mistake o. Abeg direct our step o. Bros J, you see this our heart and our desires na full am o. Abeg grant all one by one o. Bros J, abeg, I just wan tell you say, Bob, everything wey devil dey plan against us, Bros J, na only you dey fit observe am o. Abeg carry big cleaner, that one wey dem dey call eraser, make you erase am comot for our life o. Bros J, anything wey you no create with us, Bros J, abeg remove am for our destiny o. No let dem delete our destiny o, even if dem fit delay am, but still dem no reach o. Bros J, you know everything o. Bros J, I wan use this opportunity just to take beg you for all those my niggas wey dey Bongo, and Bros J, abeg dey protect and guide them o. The way you take know that Bongo so, you know say, man, na koso na full everywhere o. Bros J, abeg direct their step o. Any day wey road dey look for blood, dem no go waka enter o. Bros J, abeg, you know say, man, based on this jam wey we all still dey so, na one kind we still dey package am o. So thing no easy o, but still we wey dey here, Bros J, give us way forward o. No let 6 feet be our portion o. 6 feet go dey far from us o. People look am say e far, but Bros J, carry am travel from us o. Bros J, I thank you for the small Juliet wey you give me, dey protect and dey guide am o. Even my full family, my momsy, my P-man, everybody. Bros J, abeg cover them with your umbrella. Bros J, abeg, and this jam wey everybody go also, and even the ones wey dey Mali, everywhere, Italy, everywhere, Bros J, we no go die for abroad o. All of us go still use our leg with our kalegbe with better CBN still take enter Bongo. We must go deliver for men wey dey think say men we no reach o. Bros J, if I say make I talk my heart desire, and you know say Bob, e no go finish o. Bros J, abeg no let our memory card full o, and no let these people wey dey this bad world delete us o. E no reach o, Bros J, abeg. Just make I come cry this cry to you. Based on this morning as I wake up, my spirit, you lead me to make I align with you based on senior bros wey you be and you dey hear word. I greet you, Bros J. Abeg, grant our heart desire, Bros J. All this and many more, me and my friends and my family dey ask. In Jesus' name, amen.